Savez-vous que beaucoup de gens ont des problèmes avec les boutons clignotants de leur cafetière? Ne vous inquiétez pas. Dans cette vidéo, nous vous montrerons comment faire cela. Commençons. Étape 1. Vérifiez l'eau. Tout d'abord, assurez-vous que votre réservoir d'eau est rempli d'eau propre et froide jusqu'à l'indicateur de niveau max. Étape 2. Libérez le flotteur. Videz le réservoir d'eau et si le flotteur est coincé, secouez-le doucement pour le libérer. Étape 3. Nettoyez le réservoir. Après avoir secoué, nettoyez bien le réservoir avec de l'eau chaude et du liquide vaisselle. Étape 4. Préparez la solution. Si le problème persiste, préparez une solution de détartrage avec 50 g d'acide citrique et de l'eau. Étape 5. Faites détartrer. Effectuez 2 cycles de détartrage suivis de 2 cycles de rinçage pour bien nettoyer votre cafetière. Après ces étapes, vous devriez pouvoir résoudre le problème de votre cafetière. Besoin d'aide supplémentaire? Visitez notre site web pour le manuel complet. Vous y trouverez également des questions et réponses d'autres utilisateurs de Philips. Avez-vous trouvé cette vidéo utile? En vous abonnant, vous nous aidez à continuer de répondre aux questions des utilisateurs. Alors, abonnez-vous à notre chaîne. Merci de votre visionnage et à la prochaine vidéo.